Tesɛiḍ a ccix, yenna-k Sidi Ṛebbi ibder-d Qarun, yir abdar deg wawal n Ṛebbi, xerṣum i Lqur'an Lɛaḍim, yerna isteqsa, yenna-k acu ssebba i d-yebder yir abdar, rnu-yas, hal yenna-k win ay yersen akka libas akka n zzux, icebbeḥ akteṛ n llazem, ala yagi la akka d-qqar, win ay irekben ṭunubil yelhan. Dernier cri, luxe aneggaru. Hada, ma yella kra la deg-s, umbeɛd yessegra-tt-id, yenna-k d acu, acu lmeɛna, acu d tikti, lislam. Zzux-agi ur yettwaqbel ara naḥiyat tcerɛit, lislam. Tesɛa 3 dqayeq. Ncallah, ad nsi ad tent-nefreq dqiqa, dqiqa. Dqiqa tamezwarut, lḥaǧa ad tt-nxeṣṣeṣ i Qarun-agi. Qarun, mi yuɣal d lmatal ar ɣur-nneɣ, neẓra, ma kini yiwen wagi yesɛa idrimen am Qarun, yesɛa ayen yesɛa Qarun. Qarun-agi yella di zzman Sidna Musa ɛalayhi ssalam. Asmi yefka-yas Ṛebbi cci aṭas, ara d imusnawen, tisura n lkenz-ines, ttawin-ten lǧunud-ines, sufella tiyat-ines, i wakken tasarut ad ldin lmaxazin i yesɛan ddheb akked lfeḍḍa, akked cci. Ṛebbi sebḥanu, atan fkiɣ-ak-d wagi, ckeṛ-iyi-d. Yekfer s Ṛebbi, iḍlem imdanen. Yesɛa lekber, iqqar-asen wagi أوتيته من عندي, wagi d ayla-w, mačči d Ṛebbi i t-id-ifkan, من عندي. Iqqar-as i Musa, kefreɣ s Ṛebbi-agi i tumneḍ s keččini. U Ṛebbi yenna di Lqur'an, إن قارون كان من قوم موسى. Yella s lqum n Musa. Yenna-k فبغى عليهم. بغى, iḍlem-iten, yetɛedda fell-asen. Yuɣal yewwi-d idrimen ula s iberdan n leḥram. Yuɣal, yeɛni, yekfer, yuɣal yesɛa lekber ameqqran, yuɣal yeɛtadda fell-asen, yeḥqer-iten, yuɣal yeḥqer. Atan amek i d-idadder, atan ɣef ayɣer Ṛebbi sebḥanu demma, yenna-d ur yelha ara Qarun-agi ayen yexdem. Mačči ayen i s-ifka Ṛebbi ur ilaq ara ad yesɛu. U Ṛebbi sebḥanu di Lqur'an Lkarim ikfa laya-agi. Yenna-d, تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض. Yenna-k walakin tella laxert. U Qarun-agi, Ṛebbi amek i yexdem, yenna-k خسفنا به وبجنوده وبماله الأرض. Yeɛni yesnegr-it Ṛebbi, nnger i s-d-ifka, yeɛni yeldi lqaɛa, yekcem netta akked ayen yellan ddaw lqaɛa ar tura akkagi. Ar tura akkagi. Akkagi. Leqrun, leqrun, atan ddaw n lqaɛa, netta akked ayen yesɛa. Ṛebbi yerra-t ddaw n lqaɛa. U merra, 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 Ṛebbi yedker-d tagi wakken ur nettili ara, ur nesɛu ara ṣṣifa-agi. Ur nleḥḥu ara deg ubrid-agi. Ur nleḥḥu ara deg ubrid n Qarun. Ama tagi d tamezwarut, tis snat, kan ad s-nemɣawel. Naɛam, tis snat, lkibr, a lḥaǧ, asmi ad rfeɣ ḥaǧa akkagi lɛali icebḥen. Yenna-yasen yiwen ubrid, Ṛṛasul ṣalla, من كان في قلبه ذرة من كبر لا يدخل الجنة. Yesɛan cwiṭ aɛeqqa, amek i qqaren lleft, aɛeqqa, yeɛni un atome, yeɛni n lekber deg wul-is, ur ikeččem ara lǧennet. Nnan-as, ya Rasul Allah, ugaden. Tagdict. Tagdict, swaswa. Nnan-as, ya Rasul Allah, wala ad nels lḥaǧa icebḥen. Nḥemmel ad nesɛu, yeɛni, lḥaǧa, yeɛni, ad yesɛu ṭunubil lɛali, ṭunubil lɛali. Tura lweqt-agi d ṭunubil, zik lweqt-nni d ddabba, d zzayla, i lweqt-agi d ṭunubil, llebsa lɛali, yelhan, akustim yelhan. Yenna-yasen Ṛṛasul ṣalla sallam, إن الله جميل يحب الجمال. Ṛebbi d-ifkan ccbaḥa, iḥemmel ad iwali ccbaḥa-yagi tban-d. Yenna-yasen, إنما الكبر, acu-t lekber? Yenna-yas, بطر الحق وغمط الناس. Yenna-yas, ad terreḍ tidet, ad tḥeqreḍ imdanen, ad d-tɛeddiḍ ur ten-tettwaliḍ ara, ad tettuḍ belli telliḍ iḍelli kečč am nutni, ur tettsellimeḍ ara fell-asen. Yiwwas iɛedda-d akkagi yiwen d tama n Nnbi ucbiḥ, ay yettzuxxu s yiwen n llibas akkagi, yenna-yasen, هذا يتجلجل في نار جهنم أعجبته نفسه. Llibas-is yenna ɛǧeb-it. D nnefs-ines, yesɛa lekber, yesɛa rriya, yenna-yas wagi, yettkebbiṛ ɣef medden, ay ileḥḥu, yettwali ara imdanen, ur yettsellim ara ɣef imdanen, iḥeqqer imdanen, yenna-yas d wagi d iḥemmel ara Ṛebbi sebḥanu, lɛibad am wigi yesnegr-iten Ṛebbi imezwura, balak ur tkunwi, axaṭer yezmer ad ken-iɛeddeb Ṛebbi, ad ken-yessekcem ar times. Ad nedɛu Ṛebbi, am yeqqar akkagi tura, ur ɣ-d-yettak ara lekber-agi a lḥaǧ, ad nili mutawaḍiɛin, d win ay d ṣṣeḥ di ddin-nneɣ, ncallah. Yeɛni, ayen izaden akk, tuɣal ar nniya n umdan, barakallahu fik, yersa llebsa lɛali, neɣ yersa, yerkeb ḥaǧa lɛali, nniya-ines i d ṣṣeḥ, ncallah, ad ɣ-yessebɛed Ṛebbi deg iberdan. bar, u aɣ-yawi uberdi n lewqam. Amin. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa tikkelt nniḍen a ccix, u nemlil nnubat i d-iteddun. Barakallahu fik. Bqaw ɛla xir ay atmaten. Wassalamu ɛalaykum wa rahmatullahi taɛala wa barakatuh.